PROTON 15 Oktober bolong ada depan sama Belisat Audio. Hujannya towers nambah 1, Ceksound Hamin 1, Karnaval Sumberpitu. Hujannya towers bolong. Dan klebus tenan ya. Kalau yang belum datang nggak usah kesini mungkin ya. Besok aja pas Karnaval. Hujannya towers. Ini masih suaranya Belisat. Penontonnya langsung sepi yang ada di jalan, pada ngiyup. PROTON nggak bunyi.
SB Production.